Karbi Anglong Autonomous Council PHE Department aphan sorkar atum pen kuti kuti atangka nang sanction ponbomlo. Rong rup arlo kejun alang mesen kipi ponji aphan pensi laso atangka nang sanction ponbomlo. Puvoiphit sita ningduk alam, Karbi Anglong angkang along ongdung havar along pini an sitame laso ale mate kejun alang mesen long ponpelang. Nelitum Karbi Longri Abirta pen Langlokso, Tingkhat Rongpi arong kahuidam pensi nelitum laso angkang longlo. Halaso havar pini an sitame PHE Department pen thang kerap avelang. Pini an sitame alanglitum longchor alangsi chinglu chingthi laso alang mesen alanglitum jun ponbom. Langlokso, Tingkhat Rongpi arong along non pu arni an sitame laso kachingthur avarsai abang non puta ilitum thek ponlonglelang. Non ilitum ladak Karbi Longri Abirta pen ilitum nangkahumri thek ponlonglo, ladak kejun alang sitame alanglitum kedure asonsi thek ponlonglo. Laso alang along, alang la inglong pen nangkangbop laso alangsi pini an sita alanglitum junbomlang. Isi nelitum thek ponlonglo laso alang, pini ilitum thek ponlonglo. Laso alang sita sa-urpik an. Lasi alanglitum koson pensi alanglitum laso ladak kesung keboi alam ilitum la klardak alam chini ponsinang. Nanglitum laso la nanglitum ladak kesung keboi alam neli lamthe si arjulang. Nanglitum laso non nelitum thek ponlonglo laso alang non alanglitum sa-urpik lo laso alangsi nanglitum junbomlo ma? Oh, lasi jun-ikbomlo sar atum jo nelitum. Hala ASDC pu chesong ahut Babu Rongpi MLA alangli scheme isi nangbonai pilong teng pilo. Labang non hingno-ik-etlo lasi. Lapu nelitum rongsopi an abang dolo he sita la nelitum Tingkhat Rongpi asan chom abangke kejun alang dak longvetlo. Lapen Pinpu Ingti arong Dokdokbi arong rong thom ke ladaklo. Neli isi alam arjulang, laso aphuthak non EM CEM sitame laso atovar si nanghelatbomlo bonta. Oh, kalanglo sar, lasi helatbomlo. CEM EM atum le vang sita dak abangke langkangkedet lason son jo batai si la. Tuso akehai abang langkanglo, alom ave sangse la ta pu langkang rere damjui. Lasi kopi apotlo ne ladak abang kaita pangkre kanglak ti jo. Sorkar le vang ta he. Lasi nanglitum aphan choningri thu ke. Laso alongchor pabesenji aphansi nangchoningri thulo. Isi alam neli arjuthulang, non nelitum thek ponlonglo laso langchor along along penang kasa-ur do. Nanglitum laso lang pen jongsi nanglitum la kejun loklo bo. Oi, kalanglo, lapenlo. Chinglu chingthi ta daklo, kejun ta daklo sar atum jo. Tangte rong isi pen laso langchor elongvetlo ma nanglitum la chingthu chingthi lang? Oh, kejun. Dak rong isi kali, dak nelitum rong thomlo. Pinpu Ingti arong, Dokdokbi arong, dak nelitum Tingkhat Rongpi asan chom. La nelitum rong thom ke daklo jo. Laso aphuthak la local EM mate CEM atum mate EM atum MAC atum laso aphuthak nangkehumri aphuthak nanglitum laso lang kedure aphuthak nanglitum pachinidun dolo ma? Oh, nelitum pachinidun dunlo. Chethandun dunlo la meeting sitting along sitame. Sita isi scheme nanglepo bo nangleledet, nangleledet non ta 1,25,000 pu ladak a scheme do pusi pu non pon ta nanglelelang jo. Alam ke arjulongbomlo. Atangka tong duro detlo ne, keduro longledet tong klemkledetlo ne. Aningkan ningkan ta lapusi dam-ikbomlo. Anut anut a EM nangcho sita. Nanglitum mate laso havar lo nanglitum pipilo kesung keboi dolang ke? Nelitum non mat kesung nei ke la kejun alang sung-ikrunglo, lapen ison hospital hem sung-ikrung. Ison la PWD. Lason thom angbong isi mesenlo bote dak ke kesung oya jaga masi kalibom. Alang aphuthak nanglitum rat atum pipilo keklempon ke? Nelitum la ahut pen huke la dong pe de chesaphapo he la kam adak pe ne chechingvai chingsaipo pen dak tengpo oi poi pusi ju tengbom junbomlo sar. Tangte non isi alam nang-arjuthulang, non puriborton BJP atum nanglitum aphan kopipilo kerap nangpi tangke? Nelitum aphan non mat nangkepi ke doi ke doi ke BJP sorkar pen ta nane toilet hem dolo, konane hemso nangkimlo, lahai hui nangchot la non mat theklong. Tovar ta ot-elang pen la kejun alang he ta theklonglelang. Lahai. Tangte kevang silang, jongsi la BJP sorkar atum lahai aphuthak nangrap pipedet pu tangte nanglitum pilo vote pidu silang ma, mate nanglitum kopisi klemthupon? Nelitum rat atum ke komat ma ladak public mate nelitum rong asor aphan nangkelang laso sorkar si pidunji pusi chingvai-ikbom. Lahai. Choro parlo alangli si lamthe isi de pachidun daklo. Kevang silang arni jongsi BJP sorkar atum alanglitum langponpe pu tangte alanglitum kevang silang arni ke vote pipon thekthedet pu lasi komat ma laso havar aphan kelangpon thek lapen kanghon kejinso kerappon thek aphansi alanglitum ta vote piponsi alanglitum pahaiponpo pusi alanglitum dak pen pachini ningkreng apor si nangli jiri jiri chot. Tangte isi alam nangjulang, barikha apor sor ke nangtum laso lang chorlok chihu hei mante. Oh, la chihu hei sar lake. Dak masi kangpop dak masi dute ma chihu hei labang ke. La ningkreng barikha ta laso lang chor ke pene jutjelo lake. Jutjelo lake. Thep ta thepthelo, the thethelo alang ta pu-an chotlo. Amen, alang he amen ta arlong kanghang pusi ke-ir dak. Arlong kanghang. Ante isi alam nangjulang ante nangli ahin pen kopisi nangli choningridun kangtunglo, ba pachini kangtunglo EM CEM atum aphan ke? Neli chini kangtung duk abang ke, main ke dak nelitum kejun alang lo. Ison abang ke hospital lo. Ison abang ke PWD, ison ke high school. Lason phli si neli kenangsot, nelitum ahin pen abang ke. To choro parlo, alangli nangchethandun ateng pu tangte ladak kejun alang mesen ave, lapen tovar mesen ave, lapen si kechelang hem ta mesen ave, lapen ladak lo kacharli osomar atum aphan ta alanglitum school hem ta mesen ave. Lake isi ningduk alam lo, ilitum dak Karbi havar along koson kachingthur pondengpo jongsi la kejun alang ave putangte, lapen mesen ke lo kecharli ahem ave, la-anchot ta kalilang si kachelang hem ta ave. Lasi non ilitum chethek ponlonglo ladak Karbi havar atum penang an kesung kedo thek ponlonglo ladak. Lasi laso aphuthak sitame EM CEM atum alanglitum ardi pipon ladak Langlokso havar aphan kachingthur atovar alanglitum aphan kejapon lapen kipi pon the akenangsot lo.